Уггар коьрта вай Ӏалашо ю, АллахӀ вайна реза хилийтар ю-кх. Цундела деш ду-кх вай Ӏибадат. Цундела до вай ламаз, до вай марха кхоба вай, хьаж до вай, джихад до вай, шадерг хӀума деш ду шадерг а АллахӀ вайна реза хилийта. АллахӀа хьуна реза хилчул тӀаьхьа хьан дуьне, эхарт галдаьлла ду-кх. АллахӀ хьуна оьгӀазвахний, тӀаккха хьан дуьне, эхарт галдаьлла ду-кх. И ю-кх вай коьрта Ӏалашо. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина ма дац ша адамаш а, жинаш а шен Ӏибадат дан бен. Ӏибадат дан бен аьлча, Ӏеламнаха хӀун аьлла тафсир: «أي يوحدون», АллахӀ цхьаъ ван аьлла. Ша йолу Ӏалашо, ша долу АллахӀ вайна дезарг хӀун ду? Ша хьехавайта, ша цхьаъ вайта, ша реза волу некъ хьоьга харжийта. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шиъ некъ бина. Оцу дуьнен чу вай зерхьама, дарул ахьзан ду хӀара, дарул михьан ду хӀара. Цундела хӀара хӀусам ю хӀара, хьо зуьйш йолу хӀусам ю хӀара, сингаттаме болу хӀусам ю хӀара. Оцу чу вай хӀун дан даьхкина ду? ХӀун ду Ӏалашо, хӀун ю вай, и вай цига тӀаьхьакхиа веза вай. Ӏалашо тӀаьхьакхиъначул тӀаьхьа тӀаккха массо а хӀума дан хьо кхета. Хьо кхетам хуьлу, АллахӀе доӀанаш дан деза хьо нисвайта, хьан динах нийса кхетам бала. Коьрта Ӏалашо хӀун ю, хӀун дан веана со дуьнен чу? Со дуьнен чу хӀунда ваьлла? Со мича воьдуш ву? Со мича ваха везаш ву? Со мича кхочур ву? Ойла еш хила веза. Нах дуьнен чу болу, цул тӀаьхьа ле уьш. Цхьацберш цхьа хан яьлча ле, цхьацберш къанбелча ле, цхьацберш АллахӀе муьтӀахь болуш ле, цхьацберш АллахӀна Ӏеса болуш ле. Ӏалашо хӀун ю те аьлла стага хаттар деш хила везаш ву. Хьуна хьекъал ма делла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وهديناه النجدين», бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ши некъ билгалбина ша адамийн. Диканиг а бу хьуна, вониг а бу. Хьажал, хӀара дика некъ буй, хӀара дика некъ хьо кху тӀера дӀавала лууш валахь, хьан дегӀан лаамаш юхатуха, хьан дегӀан лаамаш юхатуха беза хьуна. Амма хӀара вон некъ бу хьуна, хӀара хьан дегӀан лаам бохург дичахьана ваьлла хьуна. ДегӀо вониг хьоьхуш ма ду, «إن النفس لأمارة بالسوء», баккъалла дегӀ вониг хьоьхуш ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вониг хьоьхуш ду дегӀ. ТӀаккха цхьа хьадис ду-кх бохург, ша ялсамани, жожагӀате кхоьллинчу хенахь Жабраил-малик дахийтина хилла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьажа ша кхоьллина ялсаманиг а, жожагӀатиг а аьлла. Ялсаманиг хьаьжна элира боху цо: «Я Рабби, ма хаза ю-кх», аьлла. Баккъалла юьйцуш шена хезнарг ма Ӏийр вац цу чу ца воьдуш, цу чу ваха ша йолу Ӏамал йийр ю-кх цо аьлла. И жожагӀатиг хьаьжна элира боху цо: «Я АллахӀ, баккъалла ма ирча ю-кх, ма шога ю-кх, юьйцуш хезнарг ма цу чу гӀур вац», аьлла. ХӀуъа дийр ду-кх цо, цу чу ца ваха аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьажал тӀаккха, ша цу шинна тӀе боьдуш болу, ша биллина болу некъ хьажал аьлла. Ялсамани тӀе боьдуш болу некъ чӀогӀа хала карийра цунна. ТӀаккха цо элира боху: «Я АллахӀ, баккъалла ша верг цхьа а цу ялсамани чу ца вахана кхоьру-кх ша, ма хала карий-кх шена. Хьан дегӀан мел дезарг юхатоха дезаш ву-кх хьо», аьлла. ЖожагӀате боьдуш болу некъе хьаьжна элира боху цо: «Баккъалла ма чӀогӀа атта некъ бу, ша верг цу жожагӀате чу вахана кхоьру-кх ша», аьлла. Цундела Къуръан чохь: «فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى». Амма ша кхоьруш хилларг АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш ву-кх со, хьесап дан дезаш ду-кх цо, ас мел динчух жоп дала деза-кх сан аьлла. ТӀаккха: «ونهى النفس عن الهوى», шен дегӀан лаамах шен дегӀ юхатоьхна хилча, «فإن الجنة هي المأوى». Баккъалла цунна верза меттиг ялсамани ю хьуна аьлла. Укх жожагӀате воьдуш верг муха вийци цул хьалха деанчу аятехь? «فإن الجحيم هي المأوى» аьлла вийцина-кх цо шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьзна хилларг, цунна верза меттиг жожагӀате хир ю аьлла вийцина. Доцца аьлча, хьо ялсамани чу воьдуш валахь, хьан дегӀан лаам юхатоха беза. Цундела мотт, хьайн дегӀан меженаш, АллахӀ реза воцуш долу хӀуманах юхадетта собар оьшу хьуна. Массо а хӀуманна тӀехь собар оьшу хьуна. «وبشر الصابرين», цундела аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кхаъ баккха собар дина болчарна. АллахӀна муьтӀахь хила собар оьшу хьуна. АллахӀна Ӏеса ца хила собар оьшу хьуна. АллахӀна Ӏибадат дечу хенахь собар оьшу хьуна. АллахӀна реза воцурна юхакхета собар оьшу хьуна. Хьайн мотт ларбан собар оьшу хьуна. Массо а хӀуманна тӀехь собар ду. Цундела коьрта Ӏалашо хӀун ю хӀокху дуьнен чу вай дахар? АллахӀна Ӏибадат дан ю. АллахӀ вайна реза хилар ю. ТӀаккха хӀун дан деза? АллахӀ реза волу некъа тӀе дӀаваха веза со. И некъ хала буй? Бу. Сан дегӀан лаамаш юхатоха беза? Беза. Юхатоха беза. АллахӀе доӀа дан деза. АллахӀе хьайн гечдар доьхуш хила веза. Хьо нийса новкъа тӀехь чӀагӀвар доьхуш хила веза. «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», олуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай дегнаш, хьайн луъучу агӀор дӀайса керчош верг, сан дог хьан дин тӀехь сацадехьа бохуш. ТӀаккха Ӏайшас хаьттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, хьо вац, хьайн массо а къиношна гечдина а волуш, ялсамани чохь уггар лакхара даржехь хир а волуш, АллахӀна дукхавезаш волу лай вац хьо?» аьлча, ахь иштта хӀунда доьху аьлча? «أفلا أكون عبدا شكورا». Оццул Дала сайна дика дича, АллахӀна шукар деш лай хир вацара те со тӀаккха, олуш хилла цо. Цундела АллахӀа боху Къуръан чохь: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аш шен ниӀматана шукар дой, и ниӀмат ша кхин а совдохур ду шуна. «ولئن كفرتم», амма аш шен ниӀматана шукар ца дой, керстанал дой, юхатугӀий, إن عذابي لشديد, баккъала сан Ӏазап шога ду шуна.